Ci vuole delicatezza, se no mi fai rompere tutto quello che ci sta là sopra. Non ci pensare, padrone, io le cose le faccio a dovere. Non ti preoccupare. Ecco, questa dove le vuoi mettere? Là, Là. là. Hai fatto una bella pensata a mettere l'acqua colorata dentro a queste bottiglie vuote di rosolio. A me ne fanno una bella figura, no? Erano bottiglie di forma speciale. Sarebbe stato un peccato a perderle. Ma Mella mia faceva lo stesso. A bottiglia finita, se era bella di forma, ci metteva l'acqua colorata e poi la piazzava dentro la cristalliera. Nico, Dimmi, padrone. ma di tua moglie si è saputo niente? Lasciami sta, padrona mia. Io volessi dall'anima al diavolo per sapere a dove sta. Io non dovevo permettere che andava a Napoli a fare la cameriera. L'ha perduto la mumma. Ma tu capisci, il bisogno c'era. E poi quella era una santa. Non dava un passo da qua, lo pedo del tavolino, se prima non me lo diceva a me. Innocente, innocente come una palomba. Pensa, padrona mia, che una volta facevamo ancora l'amore. eh. Stavamo andando a mangiare le galline fuori alla masseria. A un certo punto essa mi fa, dice, Nico, guarda là, ci stanno un gallo e un capone, sono tale e quale. Perché uno si chiama gallo e un altro capone? Vedete che innocenza, vedete, eh? Chi poteva mai credere che mi faceva la riuscita che mi ha fatto? Mamma mia. È la terza volta che se ne scappa, la terza. La prima volta aspettai un anno. L'anima in pace, mi era messo, non ci pensavo proprio più. Ma la vedo tornare un bel giorno a casa piangendo e dicendo che non l'avrebbe fatta più. E la perdonai perché la poveretta era incinta. La potevo lasciare così in mezzo alla strada. E certamente. Ma io mi credevo che dopo la prova d'amore che ci aveva dato avrebbe cambiato di naturalezza. Dopo 2 mesi quello mi lascia il figlio e se ne scappa un'altra volta. Passa un altro anno e mezzo, me la vedo ritornare a casa piangendo come al solito, con il compare e la comadre. Magra, magra che faceva pena. È incinta un'altra volta. La perdona nuovamente, mi incamera il secondogenito. Lei, quello dopo 6 mesi se ne scappa 40 giorni fa un'altra volta. E tu non hai cercato di sapere dove sta? No, sarebbe una perdita di tempo inutile. Quello è un mese che se n'è andato. Fra 8 mesi la vedo tornare. Ti porta un altro figlio e se ne va. Beh. Quanto sei scemo, Nico. E intanto tu lavori la terra per far crescere i figli che va facendo tua moglie. Beh, che puoi fare, padrona mia? Quello non sono estranei. Sempre figli a mia moglie sono. E poi vedi, padrone, io ci voglio bene veramente a quelle 2 anni producenti, lo so. Tu ma non ci credi, guarda, quello ci sta un mascolo che è tale e quale a me. Veramente? E come si spiega? E come si spiega? Si vede che la poverella mi tradiva, sì signore, ma a me pensava. Sembra una soddisfazione, non ti pare? Si Come no? capisce. Nenico, Dimmi, padrone. pulisci per terra e lava questi piatti in cucina, Sì, va? va bene, padrone, ma io me la piglio la soddisfazione, sai? Sto aspettando che torni. Il cuore duro faccio. Sì. Avevo voglia di chiagnere, sta Va bene, fresco. bene. Sì, sì, dai a me.